Jądruś, dobrze o ciebie, co o ciebie potrzebował? A co sztok potrzebuje? No muszę mieć, nie mu co sztoka, zapomniał. No masz jak postawił. Mam taki coś, No dobry. A, tak. Hajna odpaduje. A, co ty? Uważaj. Ja. Dzień dobry, co się do panu stało? Nie się podnął. Ale tak, kto to tak zicherka zapinął? Przecież nie w ta struna, bo jeszcze się pan w ciuli podnie i wypadek będzie. Tak to trzeba zrobić porządnie. O, teraz już chyba lepiej, nie? Dziękuję No panie. proszę bardzo, do widzenia panu.